إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وآخر المؤمنين والمؤمنين رحمهم الله قل يا أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يوم الجمعة أيها أيام لا كنت إليك يوم الجمعة والإمام يحكم عقيل وظهره أنفقوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنفقوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنفقوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله تعالى لكم ترحمون اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم كون الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ويعصمهم على أمور الدين وفيهم لنا بالحي ويا حي الناصرين رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حي على الصلاة Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-mujahidin liiqamati dini. Amma ba'd. Ayuhal hadirun, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, dalam kesempatan khutbah ini khatib berwasiat kepada diri sendiri dan semua jemaah yang hadir pada pelaksanaan solat Jumat ini untuk terus meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbanyak ibadah dan kebajikan serta menjauhi semua larangannya, sebab tidak ada bekal yang lebih baik untuk dibawa menuju akhirat selain ketakwaan. Dan juga takwa yang dapat menumbuhkan sikap dan perilaku yang terpuji sebagaimana yang dicontohkan oleh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan 12 bulan dalam 1 tahun. Sebagai salah satu tanda kekuasaannya, tentu dalam setiap bulannya terdapat keistimewaan dan rahsia yang tersirat di dalamnya. Dan sebaik-baiknya manusia adalah mereka yang terus berupaya untuk memaksimalkan ibadah dan kebaikan, khususnya di bulan yang dianggap mulia dalam Islam. Saat ini kita telah memasuki salah satu bulan yang sangat dimuliakan dalam Islam, yaitu bulan Sya'ban. Bulan yang sangat agung, di dalamnya banyak rahasia dan keistimewaan yang Allah khususkan hanya pada bulan ini. Oleh kerana itu Rasulullah SAW menegaskan bahawa di balik hikmah bulan ini disebutkan dengan bulan Sya'ban adalah kerana terdapat kebaikan yang sangat banyak. Dalam riwayat Anas bin Malik, Nabi bersabda, "Innama syumiya Sya'bana li'annahu Sya'ban."
abun fihi khairun kasirun lizaimi fihi hatta yadkhulal jannah. Dinamakan bulan Sa'ban karena di dalamnya terdapat kebaikan yang sangat banyak bagi orang yang berpuasa di dalamnya hingga ia masuk surga. Hadis riwayat Anas bin Malik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh dan teladan bagi umat Islam selalu menjalani bulan ini dengan berpuasa, bahkan jumlah puasa yang dilakukannya melebihi bulan-bulan yang lain selain bulan Ramadan. Ternyata ketika ditanya oleh para sahabat padahal semua itu, beliau menjawab bahwa bulan ini merupakan bulan diangkatnya semua ibadah kepada Allah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya, ini adalah bulan yang kerap dilalaikan oleh manusia darinya. Ia adalah bulan di antara Rajab dan Ramadan, yaitu bulan di mana amal-amal akan diangkat kepada Tuhan alam semesta. Maka aku senang amalku diangkat ketika aku sedang berpuasa. Hadis riwayat An-Nasa'i. Selain itu, banyak terdapat kejadian-kejadian yang luar biasa yang terjadi pada bulan Sa'ban. Salah satunya adalah peristiwa perubahan arah kiblat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu Palestina. Kemudian Allah kembalikan lagi seperti semula, yaitu menghadap ke Masjidil Haram, Mekah. Berkaitan dengan hal ini, Allah berfirman, qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka satral Masjidil Haram wa haitsu ma kuntum fawallu wajhukum satrah. Yang artinya, kami melihat wajahmu Muhammad sedang menengadah ke langit, maka kami palingkan engkau ke kiblat yang engkau senangi. Maka hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram, dan di mana engkau berada, hadapkanlah wajahmu ke arah itu. Surah Al-Baqarah ayat 144. Hikmah dari peristiwa ini adalah Allah hendak mengetahui orang-orang yang benar-benar beriman pada ajaran yang dibawa Nabi dan orang-orang yang ingkar kepadanya. Berkaitan dengan hal ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an yang artinya, kami tidak menjadikan kiblat yang dahulu kamu berkiblat kepadanya, melainkan agar kami mengetahui siapa yang mengikuti Rasul dan siapa yang berbalik ke belakang. Surah Al-Baqarah ayat 143. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam peristiwa perubahan arah kiblat, umat Islam benar-benar diuji keimanannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak sedikit dari mereka yang ingkar dan keluar dari ajaran Islam, dan tidak sedikit pula yang keimanannya justru semakin kuat dan mantap pada ajaran yang dibawa oleh Nabi. Oleh karenanya, saat ini menjadi momen yang sangat tepat untuk kembali menguatkan keyakinan dan keimanan hanya kepada Allah semata. Selain itu, bulan ini juga dikenal dengan bulan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam sangat dianjurkan untuk terus memperbanyak membaca salawat kepadanya. Hal ini kerana seiring dengan turunnya firman Allah dalam Al-Quran berupa perintah membaca salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang artinya, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam dengan penuh penghormatan kepadanya. Surah Al-Baqarah Al-Ahzab ayat 56. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Demikian khutbah Jumat perihal Malaysia dan keutamaan bulan Sa'ban. Semoga kita semua termasuk orang-orang yang bisa mengambil keuntungan dan maksimalkan bulan Sa'ban dan tidak termasuk golongan orang-orang yang menyia-nyiakan bulan mulia ini. Sekali lagi khatib mengingatkan untuk terus meningkatkan kualitas ketakwaan kepada Allah, sebab hanya dengan ketakwaan seseorang bisa selamat di dunia dan akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim
wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد وكفر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله سيد الإنس والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله يحب مقارب الأمور ويغره وشفاها يحب من عباده أن يكونوا في تكمول الإسلام وإيمانه وإنه لا يهدي القوم الفاسقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلة آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.